Ҫуркуннехи уяв умӗн республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне пурнӑҫлакан Олег Николаев тӗрлӗ ӗҫре тӑрӑшакан хастар хӗрарӑмсемпе тӗл пулчӗ. Регион ертӳҫипе вӗсем нумай ыйтӑва сӳтсе яврӗҫ, хӑйсен шухӑш-кӑмӑлне пӗлтерчӗҫ. Тӗплӗнрех сюжетра. Пурте вӗсем тӗрлӗ ҫӗрте, вӗренӳре, сывлӑх сыхлавӗнче, культурӑпа промышленноҫра, бизнес, влаҫ органӗсенче ӗҫлеҫҫӗ. Апла пулин те хӗрарӑмсен пӗр тӗллев пурнӑҫа лайӑхрах, илӗртӳллӗрех тӑвас, ыттисене усӑ кӳрес тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗрлехи чӑмӑртаннӑскерсем регион ертӳҫине социаллӑ пӗлтерӗшлӗ пуҫарӑвӗсемпе паллаштарчӗҫ. Аслӑ Ҫӗнтерӳ тунӑранпа 75 ҫул ҫитнине халалласа «У Победы женское лицо» проект хатӗрленӗ. Вӑл вӑрҫа хутшӑннӑ чӑваш хӗрарӑмӗсен паттӑрлӑхӗ пирки каласа кӑтартать. Олег Николаев ҫӗнтерӗве ҫывхартас тесе тылра ырми-канми ӗҫленисем пирки те манма юрамасть терӗ. 1941 ҫулта 170 пине яхӑн ҫын окоп чавнӑ, Сӑр хӗррипе хӳтӗлев хатӗрӗсем тунӑ. Ҫак йывӑр ӗҫ вӑл вӑхӑтра ытларах хӗрарӑм ҫине тиеннӗ. Тепӗр проект ачасем валли. Ҫак тетрадьре фронтра, тылра паттӑрлӑх кӑтартнӑ ҫынсем пирки тата вӑрҫӑ ачисен асаилӗвӗсене икӗ чӗлхепе ҫырса кӑтартнӑ. Унсӑр пуҫне унта кашни хӑйӗн ҫемье историне хушма пултарать. 5000 те ҫӗр тетраде йӗркелӳҫӗсем Чӑваш Енри ача садне ҫӳрекенсем патне ҫитерме тӗллев лартнӑ. Паянхи кун республикӑри хӗрарӑмсен юхӑмӗ нумай проект пурнӑҫа кӗртет. Кашни пӗлтерӗшлӗ. Калаҫмалли ыйтусем хӗрарӑмсен яланах пур. Анчах та руководительсен, хӗрарӑмсен ыйтӑвӗсем тата нумайрах. Вӑл вӗсем панӑ ыйтӑвӗсем ҫине хуравӗ те пулчӗ, ҫӗнӗ плансем те калаҫса татӑлчӗҫ пирӗн хӗрарӑмсем. Олег Алексеевич уншӑн пысӑк тав. Нумай ачаллӑ ҫемьесен ыйтӑвӗсене хускатни те питӗ килӗшӳллӗ пулчӗ паян. Мӗншӗн тесен нумай ачаллӑ ҫемьесем пирӗн ӳссех пыраҫҫӗ. Ытларах та ытларах ҫурататпӑр. Ҫавӑнпа та патшалӑхран та пулӑшу кӗтетпӗр. Ачасене тӗрӗс воспитани парас ыйту амӑшӗсемшӗн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Республика ертӳҫи Олег Николаев ҫитӗнекен ӑрупа ӗҫленӗ чухне ҫӗнӗ меслетсем усӑ курмаллине палӑртрӗ. Ҫав шутра чӑваш чӗлхине вӗрентессинче те. Кӗнеке издательстви, сӑмахран, ачасем валли «Чӑваш Ене пӗлетӗр-и» интерактивлӑ проект пуҫарнӑ. Халӗ Чӑваш автономи облаҫне туса хунӑранпа 100 ҫул ҫитнине халалланӑ паха кӑларӑм хатӗрлет. Олег Николаев хӗрарӑмсене республика пурнӑҫне хастар хутшӑннӑшӑн тав турӗ, ҫемьере килӗшӳ, ӗҫре ӑнӑҫу сунчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Алиса Александрова, Виктор Степанов.